Una welcome to Big Brother Naija 2019 season 4, and this na Amebo segment and Big Brother Naija season 4. Make una subscribe to our subscribe buttons below. Una go see one red button for there and one bell icon. Make una subscribe and like our post so that notification go dey come una way for more updates of Big Brother Naija. Our papa dem, our mama dem, our brothers and sisters, how una dey for this cold morning? Because this morning cold well well o. One person just go baff finish now. Dey tell me say, "Ah, Claire, you know say cold dey, you know say cold dey." Me, I no know anything whether cold dey o, because me, I dey my work. So, pertaining to yesterday wey be day 16, everything wey shele for yesterday wey be day 16, I go download am for una for here, because na lovey lovey matter and cry cry na im full the house for yesterday, Big Brother Naija 2019, day 16. Okay, make we start with money and love don cause kwanta for inside the house, as Tasha say if she dey friend person and another guy wan offer to tush am up, spoil am with im money, she go accept the money offer from another guy even when she still dey date another person. Mike come talk say that means her boyfriend dey broke, and the question be say, shey her boyfriend know say person dey pay money inside her account? As Kathy say she go prefer if she and her bobo hustle hard together to become rich someday, the guy come clap for am. Seyi say if sugar mommy dey give am money and e no yarn im baby the level, say sugar mommy dey give am money wey I dey use tush you up o, say na cheating be that. Na im Tasha come raise her voice like lion wey wan fight war. She say if person drop am for school gate, give am 20K due to say e don shele many many times for where she dey, wetin dem the boys dey talk, say make she no take am, she go collect the money put am for inside pocket. While Diana, our smallie for inside the house, say make dem really find person wey understand dem, because for love matter, nobody dey perfect at all at all, as risk dey for everything wey we dey do. This na true yarn wey Diana talk. Thelma say as she get the love of her life wey dey wait for am when she comot for the house, she no fit do that kind thing to her bobo o. This na where dem argue reach before Biggie give dem that Pepsi task. So for the second, another ship wey wan sail na Diane and Nelson ship. As Diane dey vex say Nelson dey in bed with Esther, as dem cover theirself, say she no get anything to talk to am about. She feel say Nelson no get communication thinking, as dem no too dey talk, and Nelson say e no too dey talk like that. Diane say na she first front Nelson say she like am, and she dey sad say Nelson no feel this way about am. She still talk say she try talk to Nelson about her feelings for am, and she try show am, but Nelson no see am, because anytime wey she dey try talk to Nelson, im dey always dey with Esther, and she feel say Nelson don see another okpeke for inside the house. Biggie put sansan for their two Indomie, come play heartbreak song, na im Diana come begin cry cry. Make gbege just dey shele for the Pepsi No Dialysis challenge, and pair wey win go collect 1.5 million naira with trip to Dubai, as Mercy and Ike don dey plan their trip wey dem go go Dubai. Still on the cry cry matter for inside the house. As Kimoprah comot for the house on Sunday, kasala don burst for Cardone ship wey be Gidoni and Kathy. When Kathy dey talk to Omashola, she yarn say since Kimoprah comot, distance don dey she with Gidoni, I go love matter. And Omashola confirm am say im don notice the gap between Gidoni and Kathy, and im don tell Gidoni make im go settle the kwanta with Kathy. Kathy come go meet Gidoni, ask am say why dem give theirself space space since on Sunday. This matter show for Kathy face as she dey try memorize her song for the Pepsi No Dialysis task, and as other housemates help am, nobody know where Gidoni dey. E no dey to help Kathy at that time wey she need am. Kathy come dey think say the answer wey she give Ebuka about how she feel where Gidoni dey don make Gidoni run run. We no go forget say Kathy tell Ebuka say Gidoni don win her heart, and Kathy don tell Gidoni say e be like say Gidoni use am get over Kimoprah, and now wey Kimoprah don go, im don play the game finish with am. Gedoni come defend himself say im don get kwanta for im former lovey-lovey matter in relationship with im ex-girlfriends because the women no understand am. Even the rain wey dey fall follow cause wetin make im mood be like that. Im come promise say im no go give that kind gap intentionally. Shey all these ones na im excuse to not make Khafi feel bad? Gedoni come yarn say im sweetheart Khafi say im no go make Khafi feel this way again, but Khafi no fit hold am again. She come burst cry as Gedoni come hold am. This na remix of Romeo and Juliet for inside our Big Brother Naija house. Mercy, Diane and Esther dey remember their first week for inside the Big Brother Naija house as dem dey hustle for Bet9ja coins, as Ella wey cunny cunny wan use her cunny cunny way to use collect coins from her fellow housemates. As dem dey talk, Frodd still dey look Esther with one eye, dey like Esther. As Tuoyo say anything wey Frodd dey feel pertaining to Esther matter, make im dey talk am out so that im mind go free and im no go too dey think am, and Frodd say im don blank. Frodd say im lovey lovey Esther 100% and im no dey fake the love, as people wey you like no dey like you back, and im no understand that part of life. Na this thing na im Frodd dey tell Tuoyo. Na wetin we get for BB Naija 2019 season 4 day 16 update na im be yesterday. So we go give una day 17 when time reach. We go see una later later. My name na Claire and this na Amebo segment. Make una like and subscribe to our YouTube channel. As una dey like, our mind dey sweet us and we dey jollificate with wetin we go tell una. And if una want make we do video about something, make una tell us for our comment section and we go reply and we go do una mind and do the video. God go bless una. We love una. Make una take care and bye garri for now.